Roztomili, wiecie, co trzeba człowiekowi, co by się do porządku wyspał? Trzeba mu 3 wiecy. Zogłowek, pierziny, alegiera. A jeśli jeszcze były stróżoki, to już trzeba legiera, stróżoka, płachty, zogłowka, a pierziny. A starzy ludzie jeszcze prawili, że się musi przez dzień urobić taki człowiek, bo co by się wyspał od wieczora do rana. Ale naisto najważniejsze to jest ten zogłowek, a pierzina, co by się człowiek wyspał. Hańdowni się ich robiło z cychy, co się do nich suło pierzi, wyszkubane na szkubaczkach. Dycki najszumniejszą pierzinę, a zogłowki miała mieć dziołcha, niż się wydała, bo to było jej wiano, co go miała wrażone w trówle. Cychy były przyozdobione roztomańtymi kwiatkami, a wszystko z tego, co by ich chłop nie wyczytał, że nigdy nic nie miała. Jak się jednak chłop przykrył w nocy z młodą babą, taką szumną pierziną, to na ozajst do roka było na świecie dziecio. Pierzina była dobrogor w zimie, jak były mrozy, a w kachloku już wygasło, to wiele razy człowiek miał nos zimny, ale za to pod cychą nafilowaną pierzim z liw było ciepło, jako przy starczynej blasze. Inakszy było w lecie, bo jak był hyc, to pierzynę się wiele razy skopało na ziem, a przykryło się raczej deką. Ale za to w zimie to było ganz inakszy, bo w ten czas pierzina to było cosik, w czym człowiek leżał jako cysarz w najlepszym hotelu. Gdy leżał pod pierziną, ten wie, że niż się nią człowiek przykrył, musiał ją pięknie porównać, bo dycki to pierzi, co było w postrzodku, się przesuło z jednego placu na inszy. Wiele razy było tak, że przy głowie pierzina była cienko, a na nogach i było zakupa. Tuż trzeba było dycki, niż się lygło do legiera, setą pierzinę narychtować. Musiało i być tyle samo w nogach, wiela przy karku. Inakszy się człowiek nie wyspał. Bo wiecie, to pierzi, co było w postrzodku, ono się furt suło, a się go nogami dycki skopało. Pod pierzinę my jako dziecka wlazowali, jak na polu była sumeryja, a jak staryczka rozżygali grumnice, co by pieruny nie prały do chałupy. Przez dzień pierzina ze zogłówkami musiała dycki równo leżeć na legierze. Po niekierzy z was se jeszcze poradzą wspomnieć, że na legierze stazików leżała jedna pierzina na drugi, na tym zogłowki, a wszystko było jeszcze przykryte deką w kwiotki. No a moja mama mi wyrządzali, że u mojego prastazika, a u jej stazika, na posłanym legierze spał szumny kocur. Jagyny zaświeciło słoneczko, choć było zima, to gaździno wyciepowała pierzinę, a zogłowki na pole. W zimie aspoň na chwilę przez okno, a w lecie na żerć, a i na caluczki dzień. Pod takowną przeluftowaną pierziną, a na zogłowkach, co ich wiatr przefukał, to się potem fajnacko spało. Z początku jak młodzi się ożenili, to spali pod jedną pierziną, a każdy miał swój zogłowek. Ale chnet se wszymli, że dobre mają się radzi, ale każdy musi mieć przeca swoją włośną pierzinę. A jeszcze se wspominą, że jak my jako dziecia spali w lecie u stareczki, to nam ona prawiła, że jak je hyc, to pierzina nie grzeje, ale poradzi ziumbić, iny trzeba na niej leżeć klepetami. Stare zogłowki poradziły się potargać, a i pierzina. W ten czas pierzi lotało po całej izbie. Stało się a i tak, że starusną pierzinę trzeba było już wyciepać. Darmo, jak oprawiła moja stejzbianka Marta Morawcula. Wszystko do czasu, a Pan Bóg na wieki. Roz za czas się suło nową pierzinę, a nowe zogłowki, a w ten czas wiecie, choć starzyk ze starką mieli każdy swoją, to wiele razy aspoň na chwilę leżeli pod tą jedną, nową pierziną, co by se wspomnieć, jak byli chnet po wiesielu. No starzyk by coś ich po stareczce jeszcze chciał, ale stareczka go pogłoskała po licu, a przycisła go do siebie, tak jak się starzy ludzie mieli radzić. W jednym starusnym legierze pod jedną pierziną. Po tym jednako
se już każdy spał pod swoją pierziną. Bo pierzina to je jedyno wiec, co se pod nią człowiek może wieczór spocznąć od całego dnia. A kany szło chlebać dziołchę, co i synek nie chciał, ten szwarny, co z nią całą muzykę zwyrtą, dyć przeca pod pierziną, bo tam się poradziła schować przed całym światem, a kapkę se popłakać.